रत्ना पाठक शाह जी एक लिपस्टिक अंडर माय बुर्का का किरदार करने निभा रही है, या नीना गुप्ता जी बधाई हो का ऐसा रोल कर रही है. दे आर रीराइटिंग व्हाट यू कैन डू एट एवरी गिवन स्टेज ऑफ इन योर लाइफ. Earlier, you were restricted with time and space, and with so many things. There were restrictions. Now there aren't. You can pick up any subject you want to and make something on it. नमस्कार, मैं हूँ प्रेरणा और आप देख रहे हैं ppmoon.com. दोस्तों, क्या आप अपने भाई या बहन के साथ रिलेशनशिप के बारे में डिस्कस करते हो? जवाब कोई भी हो, लेकिन हिकअप्स एंड हुकअप्स ये शो देखने के बाद शायद रिलेशनशिप के जो फंडे हैं बदल जाए. और इसी शो की कास्ट जो है वो हमारे साथ है डायरेक्टर कुणाल कोहली, लारा दत्ता एंड प्रतीक बब्बर. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का ppmoon.com में. और कैसे हैं आप सब लोग? बहुत बढ़िया चल रहा है. कुणाल जी, tell us about Lara's and Pratik's casting. What was your thought behind? Because sibling as a play. Actually, I think we look like siblings. No, I think मैं अभी ये शो करने के बाद I think it's growing on me. मुझे भी और लग रहा है कि यार हम हकीकत में भाई बहन लगते हैं यार. मुझे तो लग रहा है. नहीं. मुझे नहीं लगता. अरे यार मुझे तो लगता है. But yes, on screen नजर आ रही है, वो केमिस्ट्री नजर आ रही है और एक फ्रेश सिबलिंग की जोड़ी नजर आ रही है. But how was working with Lara? Oh, where do I start? Childhood crush. Oh wow. Childhood crush. Unfortunately, इस शो में हम भाई बहन हैं. लेकिन no jokes apart. मैं बहुत लुक फॉरवर्ड कर रहा था लारा के साथ काम करने के लिए, मिलने के लिए, जैम करने के लिए, क्रिएट करने के लिए. एक्टर का गिव एंड टेक होता है. मैं बहुत ही एक्साइटेड था कि ये हमारी जर्नी कैसे होगी. और गेट गो से वी हिट इट ऑफ लाइक अ हाउस ऑन फायर. जस्ट हम meant to be, जैसा एक कहावत होती है ना, meant to be. I really felt like it was meant to be. We were, everything. I think Kunal sir, the cast, the show, I think बहुत ही everything fell into place beautifully, I think. But बहुत ही मज़ा आया, बहुत बढ़िया केमिस्ट्री क्रिएट हुई है, बहुत ही मज़ेदार मोमेंट्स दिखने मिलेंगे, बहुत ही स्पेशल मोमेंट्स दिखने मिलेंगे. सिबलिंग, especially the sibling relationship. I hope we can set sibling goals. Yeah. I really hope we can. I really hope we can set some hashtag sibling goals. hashtag sibling goals. काश हम सेट कर पाए इस शो के जरिए जी. लेकिन प्रतीक, इतना हमने कंटेंट बनाया फिल्मों में, जी, OTT में, जी, लेकिन भाई बहन के रिश्ते पर गिने चुने फिल्में, गिने चुने. I mean, you can have a competition. Name the films and web series that were made on brother sister. नॉर्मली बहुत ही सैपिली स्वीट वाले रिलेशनशिप्स इस तरीके से इन्हें एक्सप्लोर किया गया हुआ है कि कि वो फूलों का, तारों का सबका कहना है, एक हज़ारों में मेरी बहना है, ये ऐसी चीज़ हम लोग भी कर रहे हैं इस शो में. राखी का अपना भी सीन है, लेकिन हम अपने किस्म से, अपने तरीके से कर रहे हैं इसे. तो एक ये चीज़ होती कि एक ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलता है, एक चांस मिलती है जहाँ पे आप इस सेम रिलेशनशिप जो मतलब कब से है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग में, उसको आप एक फ्रेश नज़रिए से प्रस्तुत कर सकते हैं. और ये आई थिंक कुणाल ने बहुत ही अच्छी तरीके से किया है इस शो के थ्रू. प्रतीक, लेकिन आपने बोला कि चाइल्डहुड क्रश एंड ऑल, और आप भाई का किरदार निभा रहे, तो ऐसे था कि थोड़ा तो पहले तो था ही. But then, obviously she's. But I think what we were able to do is far more special than just that, So I think what we were able to create on screen as siblings, Yes, was far more special than if we were romantically yeah, paired. and we can absolutely. see that in trailer. I think like I said, it just fit. वो चीज़ जम गई यार. And of course पहले I think the first thing I said to Kunal sir and Lara when जब हम Zoom readings कर रहे थे,
तो पहले ही मैंने बोल दिया कि just putting it out there guys, Lara Datta has been my childhood crush, and unfortunately I'm playing her brother, but hey, what the hell. But I think ये relationship grow हुआ है. I think shoot करते वक्त और जितना और मिले उतना grow हुआ है. And I actually feel like she's my big sister now. मुझे हकीकत में लगता है ये अब मेरी बड़ी बहन है. तो भाई दूज राखी अभी साथ में हमारे अखिल I'm not tying a rakhi on you, Prateek. हमारे Okay? स्टाइल में हाँ, yeah. भाई बहन की स्टाइल हमारे अखिल और वसु की स्टाइल. But the fun is that the brother and sister are like friends, जी. and you will wish that you had a friend like, or you were friends like them. That is the beautiful part of it. Like, I mean, they're literally best friends in the show who happen to be brother sister, or they're brother and sister who happen to be best friends. जैसे भी आप देख लो, लेकिन वही इनकी हकीकत है, which is the heartwarming thing of these two characters. And together they take on everybody. Her daughter, their parents, their friends, सब कुछ. They take on the whole world together as brother sister. जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा कि जो भी भाई बहन है उनका रिश्ता मुझे लगता है कि अलग तरीके से बन सकता है. अगर ये शो देखें तो कुछ अलग नजरिए से भी देख सकते हैं इस रिलेशन को. बिल्कुल, because I mean, like I said, फिल्मों में हम कितना दिखा, बहुत कम. जी. कभी बहन होती है for the villain to kill and then to take revenge, or to sing one song or to tie one rakhi. That's it. We've not explored this relationship. इतना बड़ा relationship है, इतना important relationship है कि finally there's a chance to explore it. और ज़्यादातर की In a real छोटी way. बहन बड़ा भाई छोटी बहन overprotective. This is a different dynamic. जी. ये छोटा भाई बड़ी बहन married, separated, living with अपनी बेटी के साथ भाई बहन और उसकी भांजी इनकी बेटी साथ में रह रहे हैं. By choice. By choice. By choice, they're living together जी. after 18-20 years of her marriage. जी. तो वो बहुत ही मजेदार ट्रियो है तीनों का. जी. इनफैक्ट जब आप शो देखेंगे आप ये भी नोटिस होगा आपसे कि एंड विच आई ट्राई टू इंटेंशनली डू कि इवन जो हमारे लोकेशंस हैं ना दे आर ऑलमोस्ट लाइक कैरेक्टर्स. ओके. क्योंकि द मोमेंट दे स्टेप इनटू द हाउस they knew that this is their house and they have to behave like this in this house. Okay. The moment they stepped into an art gallery, they knew how they have to behave in that art gallery because that world was created. His office, that world was created. Her first office, then art gallery. So all these worlds were created within this one big world, Wow. so that everyone could fall into their place and be comfortable in that world. And that world really, touch wood, it fell into place. I think it fell into place. I hope the audience feels that way also, that it fell into place. Yes. And all their characters have been so wonderfully. जैसे ये interview start होने से पहले Lara was asking us, is Lara better at this or is Vasu better than this? Is Lara better than this or is Vasu better than this? Okay. Because ये characters इतने strong हो गए हैं. जी. और एक बार हम लोग एक शूटिंग के बीच में लास्ट एक दो शेड्यूल थे जी. हम लोग सीजन 2 के बारे में बात कर रहे थे जो अभी तक बना नहीं है. हम लोग आपस में बना रहे थे क्योंकि कैरेक्टर्स इतनी अच्छी तरह से सबको पता है कि लारा वाज टॉकिंग अबाउट सम अदर कैरेक्टर, दैट कैरेक्टर वाज टॉकिंग अबाउट सम अदर कैरेक्टर, ही वाज टॉकिंग अबाउट सम अदर कैरेक्टर. नॉट कि मेरा कैरेक्टर शुड बी लाइक दिस इन सीजन 2. They knew the other characters so well that they could make the characters grow of someone else. So that's the fun that, I mean, that's the entertaining way in which we made the show, the passion with which we made the show. और ये passion मतलब create नहीं किया, ये बस हो गया अपने आप ही. Just fell into place. It just fell into place. We all fell into place as a team. It just happened. कि we liked going on set. कि ये नहीं कि अरे यार पैकअप कितने बजे है, हाँ कि अरे यार 9 बजे, अरे यार अभी तो से 4 बजे हैं, कैसे खत्म होगा ये दिन. It wasn't like that. We liked ऐसे going गए on यार. set. It was really Yeah. fast. It was going. मतलब ऐसे खत्म हो जाते थे यार दिन. आप जिस तरह से बता रहे हैं मतलब मज़ेदार लग रहा है. और प्रतीक भी बता रहे हैं मतलब जब आपने स्क्रिप्ट सुनी होगी तो आप बहुत एक्साइट हुए होंगे मुझे लगता है बहुत क्योंकि ही जिस तरीके ज़्यादा. से आप उनके ये- कैरेक्टर के बारे में ये मज़ेदार. बहुत ज़्यादा मस्तीखोर है अखिल राव. तो मुझे लगा यार ये अगर ये इतना मस्तीखोर है तो खुद तो थोड़ी बहुत मस्ती करनी पड़ेगी. So I was looking forward to that because if you have to अगर तुम्हें ऐसा किरदार निभाना है जो
बहुत ही मजाक करता है और हर सिचुएशन में जोक बना देता है और जी तो वो निभाना भी अब थोड़ा सा अपने आप को भी वैसा बनाना पड़ता है, यू नो. सो आई थिंक पूरी प्रोसेस में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया क्योंकि कैरेक्टर ही ऐसा है. I think this film looks like a very Sure. fresh take on a single mother's life. Yeah. So, Lara, do you know someone from your life who have been like Of most course, amazing? I mean, I know a lot of friends of mine who, some of them who at 40 have never been married, you know, and a lot of them who have been divorced or separated, you know, and they're very, very strong women. और मैं ये भी कह दूँ कि मेरे लिए अगर आप मुझे पूछे कि आज इस इंडस्ट्री में मेरे कौन से रोल मॉडल्स हैं, तो मैं कहूँगी कि नीना गुप्ता जी, रत्ना पाठक शाह जी, ये सिंगल विमेन ऑब्वियसली नहीं है, लेकिन ये मेरे लिए आजकल के न्यू एज रोल मॉडल्स हैं, क्योंकि उनकी जो एज इज़ जस्ट अ नंबर, दे प्रूवन दैट, यू नो. जिस टाइप के कंटेंट वो आज बना रहे हैं, या रत्ना पाठक शाह जी एक लिपस्टिक अंडर माय बुर्का का किरदार निभा रही है, या नीना गुप्ता जी बधाई हो का ऐसा रोल कर रही है. दे आर रीराइटिंग व्हाट यू कैन डू एट, यू नो, एट एवरी गिवन स्टेज ऑफ इन योर लाइफ. Shefali crime तो story. एग्जैक्टली शेफाली शाह. तो ये ज़रूरी नहीं है. सो इन दिस वे अगर आप मुझसे पूछे कि मैं वसु से किस तरीके से रिलेट करती हूँ, मैं कहूँगी कि एज अ वुमन इन हर 40s आई एम डूइंग माई बेस्ट वर्क ऑफ माई करियर नाउ टुडे, Wow. and I really feel that I'm here to stay, and there are roles being written like that for women. Yes. So if Vasu is discovering herself as a woman, you know, at the age of 40, I'm really discovering a side of me as an actor that I never knew existed, because the opportunities are there now. Wow. And I think, you know, that's the beauty of OTT, that it gives you time and space to breathe and create characters and create a world, create an environment to explore and let things flourish. You know, let different dynamics come out, and that is so wonderful, because earlier you were restricted with time and space, and you know, with so many things there were restrictions. Now there aren't. You can pick up any subject you want to and make something on it. जी So I think that's what's exciting as a filmmaker, that you can now explore different aspects and facets of different personalities and characters, जी जी which is what you want to do, which is what you want to show, you know. And also because there are so many stories to tell, itni kahaniyan hai कहने को, and like she said, I have friends who are getting married again at 40, at 45. I've got friends who are getting married again. In fact, once, couple of weeks back, we had a school reunion, and one of the guys couldn't come, so he said, "Why can't you come?" He said, "No, a friend's getting married for the 3rd time, so I have to go." I said, "Go for his 4th wedding." but you know, but people are, and they always have been. But पहले हम लोग बात नहीं करते थे. बिल्कुल. आज बात कर रहे हैं. आज शर्मा नहीं रहे. और क्यों शर्माना? किस बात का शर्माना? जी और हर किसी को हक है to start their lives or reboot their lives whenever they want to, at whatever time they want to. जी जी नहीं, एक चीज़ होती है कि ऐसे बहुत सारी कहानियाँ हैं बताने के लिए और दिखाने के लिए, लेकिन एक दूसरी चीज़ भी होती है कि ऐसे बहुत बड़े प्लेटफॉर्म्स या स्टूडियोज भी होते हैं, जैसे लायंस गेट प्ले इंडिया, जो इन प्रोजेक्ट्स को पिकअप करते, इन कहानियाँ को पिकअप करते, और मुझे बहुत ही मुझे बहुत गर्व लगता है कि ऐसी एक बहुत ही बड़ी इंटरनेशनल स्टूडियो आ रही है, अपने प्रेजेंस को इंडिया में, मतलब अपने लिए एक प्रेजेंस बना रही है इंडिया में, और उन्होंने ऐसी एक टॉपिक भी चुनी है जहाँ पे you know, the one of the main characters in the show is being led by a 40-year-old actor. You know, it's not teeny bopper, and it's not only youth oriented and things like that. I think it's fantastic. Absolutely. जी It's a great dynamic. आप जिस तरीके से बता रहे हैं, मेरी एक्साइटमेंट और बढ़ गई है शो देखने के लिए. तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, और ये सीरीज के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से. Thank you you. so Thank much. you. Thank you so much.